El rumbo de una jornada. El gondolero sale de buena mañana, preparándose para su jornada en un día frío por los canales de Venecia. En su camino se encuentra con el viejo puente y su larga fachada, viendo pasar los años. Él espera al compañero que no llega a su hora, chapoteando con la proa mirando hacia el canal. A babor se encuentra con una vieja bandera veneciana que le saluda todas las mañanas. Él mira por estribor la ventana de su compañero que llega tarde a su jornada. El compañero no llega y el gondolero pone rumbo a su día laboral por los canales de Venecia. Al asomarme por el balcón a fumar un cigarrillo a escondidas de mi madre, en la acera del frente había dos jóvenes, sentados en el único banco verde de la calle, riéndose de la vida, de alguien, de algo, o ves a saber, como siempre. De repente salió una chica, muy guapa, de esa cafetería tan cool. Lentamente se marca una pose de lo más sexy. En una esquina parecía triste, preocupada. Ves a saber, a lo mejor asqueada de la comida que se sirve en ese nickel dinner que tanto le gusta a mi amada. De golpe, mi madre me desconcentra con una bofetada. Colombia, tierra querida, himno de paz y armonía. Cantemos, cantemos todos a nuestra patria querida. Es una canción trifocal y lamento nacional. Son tantos y tantos años en esta guerra civil no declarada. El pueblo manipulado en una lucha de poderes entre godos, conservadores, del PP, y cachiporros, liberales, del PSOE. Mutando luego a un país entre guerrilla persiguiendo quimeras y ejército nacional poniendo el pecho por los poderosos. Para colmo, otro engendro en esta hecatombe, el paramilitarismo. 3 asesinatos. Jorge Eliezer Gaitán en el 48, asesinato de clases. Luis Carlos Galán Sarmiento, asesinado por narcopolítica. Y Jaime Garzón, sonrisa de Colombia, asesinado por la derecha estúpida. Desde San Andrés en el Caribe, hasta Leticia en el Amazonas, desde Chocó en el Pacífico hasta las llanuras de Casanare. Somos colombianos, somos pujantes, somos alegres, somos recursivos, somos berracos. Amigo se dice compa en la costa atlántica, mompa en el Valle del Cauca, camarita en los llanos orientales, parce en el eje cafetero, mijo en el altiplano cundiboyacense y hermano en Bogotá.
Los pasos de la vida. Aquella mañana paseando, sintiendo el frescor de la climatología, pensando en su vida pasada al ver el póster que tiene enfrente. Una niña saboreando un helado. Qué bonita esta niña sintiendo la naturaleza y el paladar con su helado. Sus ganas de vivir, volar como su semblante. Y él sigue caminando y meditando sobre el paso de la vida con su tiempo de ocio, el tiempo transcurrido y el que le resta por vivir. Vejez y juventud, ¿qué diferencia la añoranza del pasado y la ilusión del futuro, reflejado en el semblante de la niña? Los sabores de la vida, las ganas de vivir y su mirada al horizonte, frente al paso del tiempo, que no para, que sigue, que se nos escapa. Su mirada lejana y melancólica, pensando en su destino y en su vejez. El gos, el millor amic de l'home. Si més no, això és el que diuen. Ell, el seu cor, dispara impulsos que l'empenyen a convertir-los amb... Ella, amb ganes de compartir tots els impulsos d'ell i també la llum del... Sol, cada dia surt sense demanar permís, ni a ell, ni a ella, ni al gos, però tanmateix escalfa sense miraments el... Mar, els relats per excel·lència, el soroll de les onades que trenquen contra les... Roques, que s'alcen per la superfície del mar, tot i fent que la... Sorra, provinent de la degradació de les roques, tot i fent una postal inolvidable d'ell, d'ella, el gos i... d'un meravellós passeig amb un inoblidable paisatge.